Yn y fideo yma, byddaf yn dangos i chi sut gallwch newid y gosodiadau pan rydych yn trefnu galwad neu cyfarfod ble mae'r sesiwn yn recordio'n awtomatig pan mae'r gwers yn dechrau. Rydym yn argymell bod pob gwers e-sgol yn cael ei recordio. Mae hyn yn golygu bod disgyblion yn medru dal fyny os maent wedi colli gwers neu angen gadael cyn diwedd y wers. Gall y recordiadau hefyd cael eu defnyddio fel adnoddau adolygu hwyrach yn y flwyddyn. I wneud hyn, bydd angen i chi trefnu'r cyfarfod naill ai yn eich calendar neu trwy'r tîm eu hunan. Felly, yn gyntaf, ewch i y drop-down drws nesaf i Meet a cliciwch ar Schedule a Meeting. Felly, ar ôl i chi trefnu'r cyfarfod, cliciwch ar y 3 dot tu fewn yr galwad ac yna cliciwch ar View Meeting Details. Yna cliciwch ar Meeting Options. Yna, fel ych chi'n gweld, mae ffenest newydd wedi agor a bydd hyn yn agor ar naill ai Google Chrome neu Microsoft Edge. Ac efallai bydd angen i chi mewn gyfnodi i hwb mwyn i newid y gosodiadau. Yna, fel rydych chi'n gallu gweld, mae gwahanol gosodiadau ar gael a gallwch newid gan gynnwys y record automatically. Trowch hwn ymlaen a cliciwch ar Save. Wrth wneud hyn, bydd eich sesiwn yn recordio'n awtomatig ar ôl i chi dechrau eich cyfarfod neu gwers. Yn amlwg, os nad ydych yn defnyddio'r opsiwn yma, rydych dal yn gallu dechrau a stopio recordio yn ystod y wers ei hunan. Ar ôl i chi gorffen y galwad, bydd y recordiad yn arbed yn awtomatig o dan y cyfarfod rydych wedi trefnu.